Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala ramadhana wasilatan linailir rahmati wal maghfirati wa 'idkin minan niran. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul mannan wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sahibul Qur'an. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin afdalil insan wa ala alihi wa ashabihi dawil irfan. Amma ba'du, janabal kurama, para ulama, bapak kiai, ibu nyai, para sesepuh yang kita takzimi, kita mohonkan restu dan doanya, yang sama-sama kita cintai, kita hormati, kita banggakan, Ibunda Hajah Eti Suryani, Sarjana Ekonomi Magister Manajemen, Bupati Sukoharjo. Mudah-mudahan di bawah kepemimpinan beliau Sukoharjo makin jaya, makin sukses, makin maju, makin maslahah, makin manfaah, makin barokah. Ketua DPRD bersama para anggota yang berkesempatan hadir, Pak Kapolres yang mewakili Pak Dandim, para kepala OPD, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, para kepala desa, tokoh-tokoh masyarakat, seluruh pengurus yayasan, takmir masjid, ustadz, ustadzah, panitia, sahabat-sahabat Banser, Garfa, Satgas, tim keamanan seluruhnya yang kita hormati, Bapak dan Ibu seluruh jamaah, adamakumullah fi rahmatihi wa barakatihi wa ridhah, amin Allahumma. Sungguh malam ini spesial, kita dihimpun Allah di tempat yang mulia, dalam acara yang mulia, di waktu yang sangat mulia. Malam ini malam bulan purnama yang berbarengan dengan malam pertengahan bulan Sya'ban atau biasa disebut dengan nisfu Sya'ban. Malam yang merupakan waktu laporan tahunan amal kita selama setahun kemarin seluruhnya dilaporkan kepada Allah malam ini. Mudah-mudahan diterima baik oleh Allah. Malam nisfu Sya'ban juga merupakan malam di mana Allah menetapkan, menentukan takdir dan ketetapannya buat kita selama 1 tahun ke depan. Mulai malam nisfu Sya'ban sekarang ini sampai malam nisfu Sya'ban tahun depan, ketetapan Allah buat seluruh makhluknya ditentukan malam ini. Mudah-mudahan semuanya ditetapkan dalam keadaan yang terbaik. Nisfu Sya'ban, malam nisfu Sya'ban juga merupakan malam mustajabahnya doa. Bersama seluruh jamaah kita memohon kepada Allah mudah-mudahan dikaruniai Islam yang semakin mantap, dikaruniai iman yang semakin kuat, dikaruniai akhlak yang semakin mulia, dikaruniai takwa yang semakin sempurna, dikaruniai ibadah yang makin istiqamah, dikaruniai kehidupan yang makin barokah, dikaruniai selamat bahagia mulia fiddin wa dunya wal akhirah. Para jamaah komplek Masjid Nurus Salam dengan berbagai pengembangannya yang luar biasa. Umat Islam dengan masjid memang nggak bisa dan nggak boleh dipisah. Hubungan umat Islam dengan masjid itu ibarat hubungan ikan dengan air. Ikan yang aman, ikan yang selamat hidupnya adalah ikan yang betah dan kerasan tinggal di air. Umat Islam yang aman, selamat hidupnya adalah umat Islam yang kerasan betah tinggal di masjid. Ono iwak kok ora kerasan, ora betah manggon banyu, niku tandane iwak arep modar. Ono wong Triagan, wong Mojolaban, wong Sukoharjo kok ora kerasan, ora betah manggon masjid, iku tandane wong Triagan arep mati hatinya.
Kalau hatinya mati tapi jasadnya masih hidup, itu namanya batang melaku-melaku. Masjid adalah sebaik-baiknya tempat. Api-apike panggonan niku masjid. Sak nakal-nakale wong, pokok purun rajin sapa masjid mesti dadi apik. Al khairu yuhibbul khaira wasyarru yuhibbus syarra. Orang baik itu hobi melakukan kebaikan, suka tinggal di tempat-tempat kebaikan. Orang buruk itu hobinya melakukan keburukan, sukanya tinggal di tempat-tempat keburukan. Panjenengan kalau ingin meniteni dan menengeri orang itu baik atau buruk mudah. Caranya gimana? Sawangen senengane sapa pundi. Ana wong kok senengane sapa masjid, saksenono yen kuwi wong apik. Ana wong kok senengane sapa diskotik, ajeb. Saksenono yen kuwi wong. Halo. Saya sering dimintai solusi sama teman-teman menghadapi degradasi moral terutama di kalangan remaja. Generasi muda kita mohon maaf yang hobi tawuran, yang hobi mabok, itu gimana solusinya? Jawaban saya sederhana, gampang, karantina di masjid. Asal dikarantina di masjid dijamin sembuh nakalnya. Pokok dikarantina ten masjid mesti waras. Ngopo bocah nom-nom sing hobi mendem wi kok ora waras-waras? Mergo ora gelem sapa masjid. Asal gelem sapa masjid mesti waras. Sampeyan wani mendem nang ngisore beduk? Saya kalau ngelihat ada remaja ikut gabung dalam organisasi remaja masjid, saya berani pastikan dia remaja baik. Izin Pak Kapolres, sampai hari ini saya belum pernah melihat, mendengar aja belum ada tawuran antar remaja masjid. Pokok bocah kok nakal dikarantina no masjid mesti waras, termasuk bocah-bocah umur 58. Sing do ndablek-ndablek kuwi yen pengen waras gampang, karantina ten masjid. 2. Masjid itu simbol ibadah. Masjid itu juga simbol kesetaraan. Siapapun datang ke masjid diperlakukan sama. Bahwa derajat manusia di sisi Allah sama. Yang membedakan adalah takwanya. Karena hanya takwa yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. 3. Masjid itu miniatur kehidupan bermasyarakat. Ada sholat berjamaah di dalam masjid, ada imam, ada makmum. Imam yang memimpin, makmum yang dipimpin. Ini simbol kehidupan bermasyarakat. Ada pemimpin, ada yang dipimpin. Halo. Makmum wajib manut imam. Leres? Selama imam baik, benar dan tidak batal. Imam harus ngerti kondisi makmum. Kaya gak paham jak bahasan ngene ya. Ada imam, ada makmum. Penting mana? Hah? Podo pentinge. Diarani imam mergo ana makmume. Diarani makmum mergo ana. Maka saya pastikan semua yang hadir di sini adalah orang-orang penting. Ibu Bupati sangat penting. Ketua DPRD, Kapolres yang mewakili Dandim, semuanya penting. Panitia penting, tukang son penting, jenengan semua penting. Saya nggak bisa membayangkan kalau nggak ada jenengan. Saya ceramah berok-berok sendirian di sini. Insya Allah saya edan. Maka siapa yang menyelamatkan kiai dari keedanan adalah jamaah. Karena adanya penjenengan semua saya waras. Maka saya mengucapkan matur suwun
karena kerawuan panjenengan saya bebas dari edan. Yang penting bagaimana kita menjalankan peran masing-masing. Allahumma sholli ala Muhammad. Sinergitas antara ulama dengan umara juga disimbolkan dari kehidupan ibadah di masjid. Makanya para wali dan ulama dulu itu kalau membangun masjid raya, masjid di tiap-tiap kadipaten itu pasti berdekatan dengan pendopo kabupaten. Masjid simbol ulama, pendopo simbol umara. Ya wis padha meneng ya. Sehingga saya sering sampaikan ulama kiai itu nggak boleh anti politik. Politik melahirkan kekuasaan, kekuasaan melahirkan kebijakan, dan kebijakan sangat menentukan arah dan nasib masyarakat. Ada hal yang kiai tidak mampu menyelesaikan, yang bisa menyelesaikan adalah bupati. Sebagaimana bupati tidak bisa menyelesaikan hal yang bisa diselesaikan oleh kiai. Saya misalnya, atau Pak Fuad tadi ketua panitia, halo, mbah rati gadek kok, pengen bangun pesantren 3 lantai, anggarannya 1,8 M. Suruh tiap malam beliau keliling ceramah dari kampung ke kampung, keluarin dalil siapa yang ikut membangun pesantren akan dibangunkan istana megah di surga. Sorban suruh ngedarin, kardus suruh ngedarin, plung 2000, plung 5000, 25 tahun pesantren nggak berdiri. Tapi kalau ibu bupati ndak usah pakai qala ta'ala, ndak usah pakai qalan Nabi. Anggarkan, tanda tangan neret-neret, cetok, selesai. Pembukaannya saja udah 200 juta, apalagi nanti penutupannya. Ada hal yang kiai nggak bisa menyelesaikan, yang bisa menyelesaikan adalah polisi. Saya wis kadung diceluk kiai, mbah kiai tenan mbah ora. Ada anak-anak muda mendem berjamaah, 30 anak muda mendem berjamaah. Sing diombe iki cap kontol, topi mereng, vodka, ditambahi autan, dioplos karo oli top one. Sik digeceki obat nyamuk bakar. Nyekek botol gliyeng-gliyeng, saya dekatin kemudian tak usir. Bubar, bubar yang mabuk itu. Al-khamru ummul khaba'ith. Minuman keras adalah induk dari semua kejahatan. Qala ta'ala innamal khamru wal maisiru wal ansabu. Yakin gak ngira bubar bocah-bocah kuwi, malah ndasku dikepruki botol. Tapi kalau yang datang itu Kapolres bersama anggota, yang mabuk bubar, bisa dipastikan lari tunggang langgang. Betul? Betul? Dulu di Surabaya itu ada satu kawasan yang sangat dikenal oleh dunia, namanya Gang Waladhdallin. Di situ tempat penjualan sarang burung yang sangat terkenal. Jumlah pekerja seks komersialnya itu dalam bahasa Inggrisnya disebut the lonte, itu 17.000 lebih. Saya punya datanya. Langganan. Artinya langganan itu, ya saya sering ngasih pembinaan di sana, tapi saya nggak mau diekspos. Itu kalau malam Jum'ah diajak tahlilan, istighosah, istighfar, nangis-nangis semua. Bener, Masya Allah. Kiai se-Jawa Timur sumpek, pusing, gerah, ngeluh, mumet, mikirnya itu. Karena berapa ribu dosa perzinahan terjadi setiap malam di kawasan itu. Maka semua kiai se-Jawa Timur berusaha, berdoa, istighosah diadakan di mana-mana. Allahumma bubarkan Gang Doli, Allahumma bubarkan Gang Doli. Semakin diistighosahi, semakin didongani, semakin rame.
lontene tambah akeh. Sampai kiai yang doanya ampuh-ampuh itu leh ndonga kejem, ya Allah, lonte-lonte ndoli. Jadikan bengkorengan semua ya Allah. Jadikan gudiken semua ya Allah. Jadikan boresen semua ya Allah. Lho didongake gudiken tambah mulus-mulus. Ribuan kiai nggak bisa membubarkan tempat prostitusi itu. Tapi begitu seorang kepala daerah bikin perda nomor sekian, garis miring sekian, angka Romawi sekian, doli bubar, tanda tangan, eret, cetok, selesai. Panitia Departemen Pengemisan, tolong jangan kelilingkan dulu kardusnya. Kalau kardus keliling saya nggak ngaji. Nanti saya kasih waktu untuk sholawatan sambil narik infak keliling. Karena ini mohon maaf banget, waktunya kita bener-bener saya sama Ibu Bupati habis ini harus pindah ke lokasi kedua. Nggih, nyuwun pangapunten sanget karena waktunya bener-bener terbatas, jadi kita upayakan seefisien mungkin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nanti saya kasih waktu untuk infak kelilingnya. Jamaah sekalian, menghadapi Ramadan yang dipanggil Allah, yang diseru Allah adalah khusus orang-orang beriman. Ayatnya fenomenal sekali, semuanya pasti udah hafal, akrab di telinga kita. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Seruan ini tidak ditujukan kepada hai orang-orang Islam laki-laki dan perempuan, karena ayatnya bukan ya ayyuhal muslimuna wal muslimat, enggak. Bahkan ayatnya bukan ya ayyuhan nas, wahai sekalian manusia, tapi lebih khusus hai orang-orang yang beriman, yang diseru Allah untuk menapaki Ramadan yang mulia dengan berbagai fadilah, keberkahan dan keutamaan di dalamnya hanyalah orang-orang yang beriman. Ini artinya Ramadan menuntut kita untuk melakukan aktivitas-aktivitas keimanan. Apa saja ekspresi dan implementasi keimanan dari orang yang disebut beriman? Allahumma sholli ala Muhammad. Satu ayat Al-Quran yang panjenengan juga sudah sering mendengar, saya yakin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun alladzina yuqimuna ash-shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Setidaknya 5 hal yang harus dilakukan oleh orang-orang yang disebut beriman. 1. Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Berzikir kepada Allah yang membuat hati bergetar. Orang beriman adalah orang yang ahli zikir, orang yang rajin berzikir. Jemaah sekalian, asal panjenengan rajin berzikir, maka panjenengan akan menjadi orang istimewa, bukan orang sembarangan. Ana jali suman zakaroni. Allah menyatakan dalam hadis qudsi, aku selalu mendampingi orang yang berzikir kepadaku. Orang yang selalu menyebut dan mengagungkanku, selalu aku dampingi, ditemani sama Allah. Dalam bahasa Jawa gampangane ngene, wong sing selalu zikir dikancani Gusti. Dadi kancane Gusti, wong nang dadi koncone Gusti Allah spesial. Orang terima koncone bupati, bupati ki apa? Iki langsung koncone Gusti, keren enggak? Allah niku konco sing paling setia. Tidak ada konco setiane kados Gusti Allah, ndak ada. Sedekat-dekatnya teman kita di dunia hanya mau menemani kita selama kita masih hidup, betul? Yang paling dekat dengan dirimu, Bu, suamimu. Yang sering mengeloni dirimu, wes nempel-pel saking pareke. Ngapunten, suamimu yang begitu dekat dengan dirimu hanya mau menemani dirimu selama dirimu masih hidup.
Garwane jenengan kersa lungguh jajar jenengan, kersa ngancani jenengan sare, kersa ngancani jenengan dahar, mergo jenengan tasih urip. Begitu jenengan mati, suamimu sudah tidak mau lagi menemani dirimu. Betul? Betul? Gayane leseh nom, janjine seia sekata sehidup semati. Aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku. Sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang ku mau. Belgedes. Andai kau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Andai kau jadi daun, aku jadi tangkainya. Andai kau jadi api, aku jadi asapnya. Andai kau jadi bantal, aku jadi ilernya. Andai kau jadi hidung, aku jadi upelnya. Dan andai kau jadi bokong, aku jadi entutnya. Gelem ngancani selama jenengan tesih urip. Putra putrine jenengan purun ngancani jenengan, mergo jenengan sih urip. Jenengan sedo pun boten purun ngancani meleh. Nggih napa nggih? Satu-satunya yang mau setia mendampingi dan menemani jenengan sampai kapanpun hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan catatan jenengan zikir. Zikir niku nyebut dan mengagungkan asmanipun Gusti Allah. Ibu bapak, zikir itu sebutan. Orang itu akan diperlakukan sesuai dengan sebutannya. Kalau sebutannya baik, dia pasti diperlakukan baik. Tapi kalau sebutannya buruk, dia pun akan diperlakukan buruk. Coba nanti pagi jenengan berdiri di tepi jalan, ada orang lewat, sebutlah yang baik, pasti jenengan akan dapat perlakuan baik. Begitu ada orang lewat, jenengan nyebut yang baik, Assalamualaikum. Ada orang lewat lagi, nyebut yang baik, Assalamualaikum. Ada orang lewat lagi, nyebutlah yang baik, Assalamualaikum. Pasti jenengan akan dapat perlakuan baik. Waalaikumsalam, waalaikumsalam, waalaikumsalam. Besoknya jenengan berdiri lagi tepi jalan, ada orang lewat, maaf, nyebutlah buruk. Ada orang lewat, seret, picek. Ada orang lewat, seret, dobol. Nggak sampai 10 menit ndelosor jenengan. Dijotosi wong. Iya, sumuk sama. Makanya yang pertama, perbanyak zikir. Mulai Sya'ban terlebih nanti Ramadan, aktivitas orang beriman adalah idza dzukirallah wajilat qulubuhum, memperbanyak zikir. Yang kedua, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana, memperbanyak baca Al-Quran yang bisa menambah kuatnya keimanan. Ramadan disebut pula sebagai Syahrul Quran, bulan Al-Quran. Tiap Ramadan Rasulullah dan malaikat Jibril itu semaan maos Quran. Rasulullah yang membaca, malaikat Jibril yang nyemak. Nanti malaikat Jibril membaca, Rasulullah yang nyimak. Lah sekarang di negara kita jadi tradisi tadarusan di masjid musola, tiap malam Ramadan pasti ada tadarusan, nggih? Nggih? Perbanyak baca Al-Quran. Meskipun mohon maaf banget, banyak di antara kita yang sesungguhnya belum bisa membaca Al-Quran, baru bisa membunyikan Al-Quran. Apa bedanya membaca dengan membunyikan? Beda dong. Kalau membunyikan itu memindah dari tulisan ke ucapan, dari tulisan dipindah ke ucapan, itu namanya membunyikan. Tapi kalau membaca, memindah dari tulisan ke ucapan disertai pemahaman, itu baru membaca. Lan jenengan selama ini lek ten Quran sampun saged paham artine napa dereng? Ngertos makna kandungane napa mboten? Lah itu namanya belum membaca, baru membunyikan. Dapat pahala tapi belum dapat petunjuk. Kalau pahalanya dapat, tapi petunjuknya belum. Padahal fungsi utama Al-Quran itu 3. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Fungsi utama Al-Quran itu 1, hudan linnas, petunjuk global bagi manusia. Lah kalau nggak paham artinya, ya dari mana dapat petunjuk?
Pertama, petunjuk. Dua, wabayyinatim minal huda. Penjelasan rinci tentang petunjuk tadi, berarti penjelas. Yang ketiga, wal furqan, pembeda yang hak dari yang batil, yang salah dari yang benar. Haro. Pembeda yang benar dari yang salah, yang hak dari yang batil, yang baik dari yang buruk. Maka fungsi utama Al-Quran itu tiga: petunjuk, penjelas, pembeda. Al-Quran adalah landasan ideologis, Al-Quran adalah landasan konstitusional, Al-Quran adalah landasan operasional. Bagi kehidupan manusia, Al-Quran itu fungsinya sebagai SOP, standar operasional prosedural. Understand? Wes gak ngerti ya wes, pokoknya yes, urusannya ben cepet. Ibarat kita nyari alamat, Al-Quran itu Google Map. Kalau kita berkendara, Al-Quran itu kayak GPS, dipasang di dashboard mobil, bukan untuk gengsi-gengsian, tapi sebagai fungsi. Kalau kita mencari alamat, kita ketik, kita akan sampai dengan tepat. Halo? Halo? Ya setidaknya rajin-rajinlah membunyikan Al-Quran besok pada bulan Ramadan. Nggak ngerti artinya nggak apa-apa. Nggih? Tiga, wa ala rabbihim yatawakkalun. Pasrah sumarah, tawakal dateng Gusti. Tawakal itu sendenan dateng Gusti, bersandar hanya kepada. Kalau mau bersandar kepada Allah, dijamin kuat, tak tergoyahkan, tak terkalahkan. Karena Allah maha segalanya, Allah selalu ada. Jamaah sekalian, bersandar kepada selain Allah pasti akan kehilangan sandaran. Kalau sandarannya sudah hilang, pasti akan jatuh. Ngapunten, saya duduk di kursi enak, nyaman, karena saya sandaran kursi. Selama kursi yang saya pakai sandaran ini masih ada, duduk saya masih enak, duduk saya masih nyaman. Tapi begitu sandaran yang saya pakai kursi ini hilang, misalnya diambil sama banser, pasti saya geblak. Karena saya bersandar ke kursi. Ada orang kok bersandar ke kekayaan, sendenan nang donyo, sendenan nang kekayaan. Ya, selama hartanya masih banyak, selama kekayaannya masih ada, dia masih bisa gaya, dia masih bisa membanggakan kekayaannya. Begitu kekayaan yang jadi sandaran itu habis, pasti geblak. Ada orang bersandar kepada jabatan. Oke, selama masih punya jabatan, ya dia masih bisa menggaya, dia masih bisa melete, dia masih bisa kemaki. Tapi begitu jabatannya habis, pensiun, geblak. Sampean bu, sampean kok sendenan yang bojo, kayak sampean untuk bojo bagus, atletis, kuning kulitnya sak untu-untune, sugih duitnya okeh. Selama bojomu ceh urip, dirimu isok gaya, dirimu isok kentir, dirimu isok kemenyek. Tapi begitu sandaranmu, bojomu mati, geblak sampean. Sapa ngomong rabi meneh? Ya wes rapopo, rabi meneh untuk bojo meneh. Gagah sugih sampean sendenan bojo meneh. Oke, selama bojomu ceh urip, sampean iso gaya. Bojomu mati meneh, geblak meneh. Rabi meneh. Ya wes rapopo, entuk bojo meneh, gagah sugih duwite akeh, sampean sendenan bojo. Selama bojomu ceh urip, gaya sampean. Bojomu mati, geblak meneh. Rabi meneh. Wis nyenyek. Sing doyan sapa? Rupamu meng ngono, roba rabi. Tapi nek sendenane nanggone Gusti Allah, Allah gak bakal hilang. Allah selalu ada. Nah, maaf, ini perlu saya sampaikan karena yang hadir di sini ini meskipun udah dewasa, tapi sifat dan kelakuannya masih kanak-kanak. Senajan wis sepo-sepo tapi kelakuannya jeh kaya bocah cilik. Aja nesu ki, aku nirokke Gus Dur. Halo. Soalnya sing rawuh ten mriki niki lak bekase bocah cilik to. Dadi sing rawuh ten mriki niki bocah cilik sing wis tuwa. Ya ngene iki bocah cilik sing wis tuwa.
Mulane kelakuane bocah cilik, sifate bocah cilik panggah kegawa, ora iso ilang. Apa di antara karakter dan sifate bocah cilik? Luweh milih barang timbang wong. Luweh seneng karo barang timbang wong sing duwe barang. Niku bocah cilik. Sampeyan ki luweh seneng barange Allah timbang Gusti Allah. Sampeyan luweh milih rezekine Allah tinimbang milih Gusti Allah. Kaya bocah cilik. Ana bocah lanang cilik umur 3 tahun. Ketinggal wong wadon ayu banget andum coklat. Kira-kira bocah lanang cilik umur 3 tahun milih sing ngandum napa milih coklat? Milih coklat. Wong pancene ora ngerti wong bocah cilik mesti milih coklat. Dene kuwatir ora kebagian coklat. Tapi nek bocah lanang umur 55 milih coklate apa milih sing ngandum? Cerdas. Milih sing ngandum mergo ngerti regane larang sing ngandum, rasane luwih enak sing ngandum. Sampeyan ki ora milih sing ngandum tapi milih barange. Sampeyan ora milih Allah tapi milih rezekine Allah. Ayo, umpama sampeyan gadah toko, gek laris, asik-asike ngedoli karo ngitung duit untuk bathi akeh. Ana azan zuhur teko masjid Nurus Salam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayo sampean rungokne. Pilih masjid apa pilih toko? Salat jamaah apa dodolan? Milih ganjaran 17 derajat apa duit? Nah, ayo ngono kuwi dapuramu. Sampeyan luweh milih barange Allah ora milih Gusti. Bu. Tak bedheki dijawab. Jenengan milih pundi? Gedang goreng napa Kangno sing pinter gawe gedang goreng? Milih ndi? Sapa ngomong milih gedang gorenge Kangno? Kowe pikiranmu ki lho. Sampeyan lek milih gedang goreng, Bu. Sampeyan untuk gedang goreng 5 ember iso entek gedang goreng. Tapi lek sampeyan milih Kangno sing pinter gawe gedang goreng, najan gedang goreng sampeyan entek, Kangno gaweke meneh jeh iso. Butuh pira? Butuh gedang goreng sing model piye? Sing dawa, sing ndek, sing atos, sing gembuk? Saman lek ming trimo milih duit sepiro akeh duitmu iso entek. Saman lek milih donya sepiro akeh donyamu iso entek. Tapi lek sampean milih Allah sing gadah donya, Allah sing bagi duit. Najan duitmu entek, donyamu entek, Allah maringi melih tasih saged. Paham? Sampean leh milih pangkat jabatan kedudukan, sepiro dhuwure pangkatmu, jabatanmu, kedudukanmu iso entek. Trimo ketua DPRD kabupaten ae kok. 5 tahun tok. Engko nyalon meneh kadang ora kepilih. Lek ming trimo milih pangkat jabatan iso entek. Trimo milih jabatan Kapolres, AKBP, Ijendan. Ajun Komisaris Besar Polisi, padha karo aku. Loh, aku yo AKBP, aku Kiai bolone polisi. Loh. Iki lettinge padha ambek aku. Bahkan saya dengan Ibu Bupati sama-sama sarjana. Kalau beliau dapat gelar sarjana ya dari pendidikan akademis. Kalau saya sarjana sarungan saja kemana-mana. Bukan sama. Beliau S3 doktor, saya profesor, protolan pemuda Ansor. Saya dengan ketua meneng ya. Saya dengan ketua DPR juga sama. Beliau DPR Dewan Perwakilan Rakyat. Saya DPR Dinas Pengajian Rutin. Nah, bedanya kalau beliau ketua DPR pekerjaannya jelas, bayarannya jelas. Kalau saya pekerjaan jelas, bayaran ya, ora patek jelas. Ora patek jelas. Ya maksudnya ora patek jelas ki Bupati Rawuh ki nambahi ora lha ngono ku ora patek jelas. Ono terus Kapolres iki nyangoni ora ngono ku ora patek jelas.
Padahal Kapolres ini pengen cepet promosi. Ini nek ketemu kiai nyungkem. Kok biasanya langsung AKBP-ne mantep, maning ngono kombes copet biasanya. Nek ora maringi mudun. Biasanya ngono dan biasanya. Mbok kena masalah apa ngono biasanya. Menengo kae, menengo kae. Iki urusanku karo ndekne. Ya Allah. Pun. Iman, tawakal itu berarti berharap hanya kepada Allah, tidak berharap kepada selain Allah. Sebentar panitia, tenang, tak giringi sik. Engko tok wa mimma razaqnahum yunfikun, baru departemen pengemisan jalan. Ngono lho giringane. Nah, berharap hanya kepada Allah, tidak berharap kepada selain, karena berharap kepada selain Allah lebih banyak kecewanya daripada puasnya. Ya betul. Berharap kepada selain Allah itu lebih banyak kecewanya daripada puasnya. Seringkali bertepuk sebelah tangan. Air susu dibalas dengan air, ditulung malah dikeiatin rogoh. Kau yang mulai, kau yang berjanji, kau yang ya nasib, ya nasib. Atasan yang dihormati kadang mendolimi, mengeksploitasi. Bawahan yang disayangi kadang mengkhianati, berani demonstrasi. Loh, pembantu digateni kadang wani ngerebut. Loh, duwe tonggo disumbang ping 3 bali emeng ping 1 kok. Lha itu kalau berharap kepada manusia pasti kecewa. Maaf, maaf. Maka bapak sebagai suami jangan terlalu berharap kepada istri. Jelei, Pak. Ibu sebagai istri jangan terlalu berharap kepada suami, sakit hati. Lu zaman berharap kepada anak yang seringkali kecewa kok. Anak yang dibangga-banggakan, ini investasi di masa depan, tempat bergantung di hari tua. Kok aku lek sepuh pokoknya aku gandol anakku sing iki, anakku sing iki. Dibangga-banggake dadekke gandolan ati. Anak lek didadekke gondelan ati seringkali gedene dewasane malah nglarake. Ngono. Dikandane kok kadang dikuliahne dadi polisi, wis pangkate wis sak dhuwure AKBP, kombes, munggah dadi brigjen, berprestasi. Kadang kepada orang tua nggak bisa berbakti. Ngono lho Bu. Seringkali anak berprestasi itu kepada orang tua nggak bisa berbakti. Kadang-kadang yang bisa berbakti itu anak yang tidak berprestasi, anak sing bodoh. Mulane sama lek duwe anak bodoh, ojo dibenci apalagi dimusuhi. Bisa jadi anakmu yang bodoh itu nanti yang akan berbakti kepada dirimu, terutama di masa tuamu ketika panjenengan sepuh, anakmu sing bodoh kuwi sing ngrawat. Titeni tonggo-tonggo jenengan nalika wis sepuh rata-rata sing ngrawat wong tuane yo anake sing bodoh-bodoh. Soalnya anak nek bodoh kan ora iso nondi-nondi. Sing berprestasi ora iso berbakti wong bodoh wae ora sungkem. Dadi polisi kok operasi ya bodoh-bodoh. Wong tuane ning rumah sakit ya ora iso nunggoni kok. Lah Kapolres sih misale mamae ning rumah sakit ngambil cuti aja susah kok. Paling mek video call, "Mohon maaf ya Ma, nggak bisa nungguin Mama." Sapa sing nunggoni? Ya anak sing bodoh. Lek anak bodoh, mbok ibune nang rumah sakit siap nunggoni 3 wulan tanpa stres. Tambah seneng dekne entuk kacang, entuk roti, entuk. Lho ngono. Iki sing anake bodho ngelus dodo, alhamdulillah anakku bodho-bodho. Oh, iki enek sing ngusung-ngusung panganan ae iki. Wes. Berikutnya alladzina yuqimunas shalah. Mendirikan salat. Sampeyan kok ngingeti panganan to Bu, ora diparingi sampean. Ngingeti aku, dilanjut mboten? Lanjut mboten? Ramadan adalah momentum untuk meningkatkan kualitas sholat sekaligus kuantitas.
Bukan hanya sholat maktubah, bukan hanya sholat fardu, tapi perbanyak sholat-sholat sunnah. Artinya sholat meningkat baik secara kuantitas maupun secara kualitas. Sehingga Ramadan kelak, tadi Ibu Bupati juga sudah menyampaikan, ada kesunatan untuk menjalankan sholat tarawih. Halo, halo. Ada yang 20 rakaat plus witir 3 rakaat. Ada yang 8 rakaat plus witir 3 rakaat. Sing leres sing 20 napa sing 8? Sami lerese, betul nggih. Sing boten leres niku sing nggih. Sing trawehe kalih dosa leres wong wonten dasare kok. Sing trawehe 8 rakaat leres wonten dasare kok. Sing boten leres niku lah ngono lho, kokean cangkem. Senengane ngilokke, apa kuwi wong NU? Salat 20 rakaat, iya bener akeh rakaate, tapi cepet banget. Salat kok gruduk-gruduk kaya nguber maling. Masa salat tarawih kok Allahu Akbar, entul-entul jadi duli-gulik endut-endut. Cerekal ya entul-entul jadi duli-gulik endut-endut. Engko salame gobek-gobek. Cerekal Allahu Akbar dolin. Entul-entul jadi duli-gulik endut-endut gobek-gobek. Salat model apa ngono kuwi? Salat kok uber-uberan kaya nguber maling. Muhammadiyah yang ngono, setahun sepisan nih salat ming 8 ora niat. Salah karo kuwi sing bener aku lho, aku netral ora tarawih ngono. Wong edian kuwi jenenge. Halo. Mula sing rukun Indonesia ini luar biasa. Bisa hidup berdampingan dalam keberagaman. Nikmat hidup di Indonesia. Negara sak donya ini nggak ada Islam seindah Indonesia ini, nggak ada. Bayangkan loh, bayangkan kita ini terdiri dari banyak suku, banyak etnis, banyak budaya, bahkan banyak agama, tapi bisa hidup berdampingan dalam keberagaman. Kita diikat dengan Bhinneka Tunggal. Loh, genah dong ya. Semua agama bebas menjalankan peribadatan sesuai dengan keyakinan, dilindungi oleh undang-undang tanpa harus mengagamakan undang-undang. Woi, enak kok. Cobi banyak negara di Timur Tengah, satu suku Arab, satu ras Arab, satu bahasa Arab, satu agama Islam, tapi perang saudara, gegeran. Sesama saudara saling membunuh. Coba kenapa? Karena ditanamkan kecintaan kuat kepada agama, tapi tidak ditanamkan kecintaan kuat kepada negara dan tanah air. Kecintaan kepada agamanya kuat, tapi kecintaan kepada bangsa dan tanah airnya lemah. Makanya ngono kae, kondisinya orang tenang. Indonesia ki masya Allah, sampean arep gawe acara forum majelis taklim pengajian ini sampai engko jam 2:30 dini hari, entuk ono Indonesia bebas. Kan yang luar negeri ra iso Bu, Malaysia saja bikin acara perkumpulan puluhan orang itu perizinannya ketat. Di Hong Kong mau bikin pengajian sewa gedung mahal, perizinannya ketat. Korea juga begitu. Alhamdulillah saya udah sering ke negara-negara itu. Ana sing takon, wah apa mrono jere, tak jawab ngarit. Gregetke wae iki kaya. Timur Tengah pun negara Islam ora ono majelis-majelis kaya Indonesia ngene iki ra ono. Saman golek majelis pengajian umum nang gone Saudi Arabia, ning Mesir, ning Syria, ning Yaman ra enek. Adanya majelis ya di dalam sifatnya tertutup. Sifatnya umum terbuka, majelis dzikir, majelis sholawat, majelis pengajian. Indonesia ini luar biasa. Loh, piye to? Kurang genah piye? Ngono kok sing resek, ana sing kepengin ganti khilafah, ana sing pengen ganti negara, ana sing pengen ganti dasar negara. Kowe nek ora cocok karo Indonesia yo golek negara sing cocok menurut raimu. Minggato kono. Indonesia ora rugi kelangan makhluk sing kaya dapuramu ngono kuwi. Urip wis tentrem genahe kaya ngene kok jajal kae nanggone negara sebagian Timur Tengah kae. Bocah sekolah, bocah ngaji ra iso tenang. Wong sekolah no kelas jenenge peluru wis liweran. Peluru kok dor kowe iki. Belajar ning kelas. Loh ngono kuwi.
Enak-enak ngaji kowe moro-moro ana bom nyasar kaya bingung kowe. Dor. Terus bareng bupati ganti tempat, pindah lokasi. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Aktivitas orang beriman di bulan Ramadan berikutnya, dari sebagian rizki yang diberikan Allah kepadanya diinfakkan. Sing kathah len infak mumpung pahalanya ditikel-tikelne dening Gusti, minimal 1000 kali lipat. Infak di bulan Ramadan kelak itu minimal pahalanya 1000 kelipatan. Jadi berinfak 1 juta di bulan Ramadan itu pahalanya sama dengan 1000 juta, 1 miliar. Apa maneh Ibu Bupati mau 200 juta dicairkan bulan Ramadan. 200 juta kali 1000. Coba. Ora iso mbayangke kowe. Wong kowe ora tau nyekel duit 200 juta. Bu. Infak, sedekah niku satu fungsinya lidaf'il bala, as-shadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah infak niku saged nolak bala, belai donya, belai alam kubur, belai akhirat. Wong nek lomo ahli infak niku diparingi selamat. Bu. Ya Allah, jangankan manusia, binatang saja itu loh kalau lomo selamat. Ono pitik babon kok seh metu ndoke selamat. Arep digorok diculke meneh konangan sing duwe. Le aja digorok, kuwi jeh metu ndoke. Sing dipeksa diongok-ongok, sing wis ora ngendhok, pitik pelit, diongok-ongok, diceceli, diobong. Pohon juga begitu. Halo. Ya. Pohon kok lomo, selamat. Ada pohon mangga, buahnya lebat, teng gerandul, lomo, sapa arep njukuo, kepengin gotheko. Bahkan mangga itu apian loh, dilempar pakai batu, balesik pakai buah mangga. Diantem watu balese pelem. Mulane awet uripe, awet beda karo wit sing pelit. Wit telo. Wit telo pohongi sugih ning pelit, donyane dipendem nang ngisor lemah. Saking pelite sampai awake dhewe kuru cilik njloret. Nasibe ra slamet dibedoli wong. Tapi nek pelem lomo ra enek wong bedoli wit pelem. Halo. Terus, Bu, wong niku nek ahli sedekah donyane mboten bakal telas. Bupati sepuh lomo, bupati nem lomo. Tambah melarat apa tambah sugih? Kok ngerti? Tambah kata, mboten bakal telas. Mana kosomalin min sedaqatin bal yazdad. Ora bakal berkurang bondo donya sing disedekahno. Bertambah. Ngapunten, tambah akeh tambah gede. Ora ana critane wong sugih dadi kere gara-gara sedekah. Mboten wonten critane orang kaya jadi miskin gara-gara bersedekah. Ora usah ngingeti kipas angin. Dilanjut mboten? Kalau minta dilanjut perhatiin aku dong. Bu, matematika agama itu beda dengan matematika donya. Ya Allah. Soalnya wong pelit niku lek diaturi ngeten niki sok gak nrimo. Ya wis ngono kuwi, kabeh kiai yo ngono kuwi omongane. Jarene kiai nek duit disedekahke tambah akeh. Nyatane duitku 1 juta tak jariahke nang masjid 200.000 ya karek 800. Tambah akeh apane? Ora usah gagas cangkeme kiai. Sampe kiai dicangkem-cangkemke. Wong disedekahke kuwi dilongi dikurangi. Apa ana to dikurangi kok tambah akeh? Ana. Segara wi tiap hari dikurangi ikannya, dikuras ikannya, bukan cuma ratusan ton, ribuan ton. Tapi ora ana ceritane segara kentekan iwak. Ayo segara ndi sing kentekan iwak? Padahal saben dinten tiap waktu
Iwake dikuras ribuan ton. Segara mboten kentekan iwake tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh. Sek gak percaya. Ora usah gagas omongane kiai. Jere nek disedekahno kuwi tambah gedhe donyane. Wong disedekahno ki dilongi kok tambah gedhe. Apa ya ana dilongi tambah gedhe? Ana. Lah bocah lanang sunat kuwi. Lha kuwi asline barange rak cilik mengkeret to. Disunat kuwi dipotong, diketok, dilongi. Ayo bar dilongi, cilik apa dadi gedhe? Ya, contone digawa bapak-bapak kuwi kok. Dadi ndelonteng koteng-koteng ngono kuwi. Mula iki engko dhuwitmu iki sunaten. Ben gedhe. Bukaan dompetmu, sunaten dhuwitmu. Ora bakal mengkeret tambah ndelonteng koteng-koteng. Dhuwitmu tambah akeh. Halo. Bu. Bu. Jenengan sedaya iki arep lunga. Gek lungane nyang kuburan. Mriki kuburane pundi Pak Lurah? Arahe pundi? Oh mriko. Sedaya mawon kula suwun sabar nggih soalnya mrikone gentosan. Dene Pak Lurah badhe tindak rumiyin nggih monggo nderekaken. Nderekaken. Ibu ngalah mawon kersane Pak Lurahe sing tindak riyen. Bu. Jenengan ki arep lunga, wong lunga iki sing dipikirke apa? Sangu, lek ora duwe sangu kok mbambung. Sampeyan nek lungane ning Amerika, sampean mbok duit 2 koper, duitmu rupiah ora kena nggo tuku ning kono. Lek pengen payu, rupiahmu kudu mbok ijolne dolar. Kowe nek lungamu no Saudi, no Mekah, no Medina, rupiahmu kudu mbok ijolne real. Munda erek nek lungamu ning Jepang, rupiahmu kudu mbok ijolne yen. Lah nek tangga kene lungamu ning Malaysia, rupiahmu kudu mbok ijolne ringgit. Lah nek lungamu nang kuburan, rupiah kudu mbok ijolne jariyah. Soale sing payu no alam kubur kuwi jariyah. Sing medit-meditin dulu ngene. Halo. Saoke-oke donyamu ora ana sing digawa ning kuburan ki napa nggih? Bakul helme akeh banget, mati ora ana sing nganggo helm. Rupiahmu kudu mbok ijolke jariyah. Carane sebagiane donyamu culke. Wis diparingi contoh kalih bupatine 200 juta culke nggo yayasan, nggo pesantren. Ki jenenge jariyah. Urungko sing diculke nggo Anwar Zahid. Halo. Bu. Duitmu donyamu ku ibarat air. Kalau pengen tetap bersih, jernih, bening, sehat, seger, menyehatkan, air itu harus dialirkan. Air kalau mengalir, dialirkan, maka air itu tetap terjaga, bersih, bening, jernih, seger, sehat, menyehatkan. Duitmu kau alirkan ke pondok pesantren, kau alirkan ke masjid, kau alirkan ke yatim piatu, kau alirkan fakir miskin, maka duitmu akan tetap jernih, bening, seger, sehat, menyehatkan. Tapi air kok tidak mengalir, air kok tidak diilekkan, ora diilekke, maka air itu akan mbambek iku mengendong. Dia lama-lama akan busuk, timbul baksil, timbul bakteri, timbul kuman, timbul virus, jadi penyakit. Nggih napa nggih? Nah, duitmu kok mbok simpen, mbok tumpuk-tumpuk terus, sama sekali gak dialirkan. Dadi penyakit. Ibarat benih padi kalau disebar ke sawah bukannya habis, tapi akan makin bertambah. 5 kilo mbok sebar ning sawah, Pak, dadi 5 ton. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Tapi benih padi kok enggak disebar, kuwi nek ora bosok mesti dibadok tikus. Duitmu lek mbok sebar mesti tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh. Ning nek mbok simpen wae yen ora bosok dibadok gerandong. Halo. Halo. Sampai sini bisa dipahami? Nah, Pak Ketua DPRD mau menyiapkan kwitansi. Bupatine 200 juta kok, Ketua DPRD ya paling gak nole ya padha. Kudu pipis tibake. Tak pikir nyiapke kwitansi.
Halo. Lah niki kesempatan, monggo monggo Latansa Sabila 1-2 lagu panitia monggo petugas Departemen Pengemisan. Mohon jangan sampai ada yang kelewatan. Jadi sebelum ngasih jangan ditinggal dulu. Biar semuanya ngasih, ibu siapkan infak terbaik. Kudung kuning 2000 lebokno meneh, 2000 lebokno meneh. Kalungmu semono gedene kok 2000 mbok untel-untel iki lho. Pokok sing duwe kalung duwe gelang, lek infak kok sak ngisore 20.000, titenono orang nganti 3 dina ilang kalungmu, ilang gelangmu. Iki malam nisfu Sa'ban nih, malam mandi lho ya. Tapi lek infakmu Masya Allah, demi Allah ning donya wae diganti karo Gusti Allah, apa meneh sok ten kene akhirat gantine luwih kathah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo monggo. Nanti habis infak kita ngaji sebentar, baru kita berdoa.
Target utamanya sebenarnya aja 6, tapi karena keterbatasan waktu, satu saja yang paling pokok adalah takwa. Takwa niku sering diartikan imtitsalu awamirillah wajtinabu nawahi, menjalankan perintah-perintah Allah, meninggalkan larangan-larangannya. Gini Bang nggih? Lah ini harus dua-duanya. Harus dua-duanya. Perintah dikerjakan, larangan ditinggal. Jangan sampai salah satu. Perintah dikerjakan, larangan nggak ditinggal, atau larangan ditinggal tapi perintah nggak dikerjakan. Perintah itu baik, larangan itu buruk. Kalau baik dikerjakan, buruk harus ditinggalkan. Karena baik sama buruk nggak bisa dicampur. Apik karo elek ora kono dicampur. Yen dicampur apike kalah, menang eleke najan apike luwe akeh. Ana barang akeh, ana barang apik akeh dicampur karo barang elek sithik, apike kalah. Contoh, kolak anget sak panci campur karo telek lentong anget sak sendok. Lah akeh koleke to, akeh kolake to. Kolak anget sak panci campur karo telek lentong anget sak sendok. Iki dadi telek rasa kolak apa kolak rasa telek? Akhire gua nggih napa nggih? Niki sing diguwak teleke mawon napa sak kolak-kolake? Sak kolak-kolake mosok ana sing mentolo. Eman nduk wong telek sak sendok disaring kono nduk. Dadi sampeyan yen wis nglakoni apik sing elek kudu ditinggalke. Nah, takwa ini tingkatan tertinggi di sisi Allah. Hanya orang bertakwa yang disediakan surga. Maka nilai zaman maca Quran kapan jelasne swarga, nanti endingnya uiddat lil muttaqin. Hanya disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Mboten enten swarga uiddat lil muslimin mboten wonten. Dan orang bertakwa ini yang kelak di akhirat akan disambut dengan gegap gempita layaknya sang juara. Tadi ayatnya dibaca oleh qari'ah kita. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Wasiqalan den giring sapa alladzina wong akeh ittaqau kang padha takwa sapa alladzina rabbahum ing pangerane alladzina. Digiring nandi ilal jannati tumuju marang swarga zumaron hale berbondong-bondong. Niku leh dimaknani cara santri. Makanya saya mendukung 1000% kalau yayasan ini membangun pondok pesantren untuk lebih mendalami kajian-kajian Al-Qur'an. Jadi jangan hanya bermodalkan terjemah saja, supaya nanti generasinya bisa menjadi ustadz kanan, jangan sekedar ustadz kiri. Kalau ustadz kanan itu bisa baca dari arah kanan, baca Quran dari kanan, baca tafsir dari arah kanan, baca kitab turos, kitab kuning dari arah kanan. Itu ustadz kanan. Berarti keilmuannya, disiplin keilmuannya udah mateng. Nahwu, shorob, mantek, balaghah, usul fikih, mustalah hadis mateng. Kalau ustadz kiri dia nggak bisa baca dari arah kanan, bacanya dari arah kiri. Mesti terjemahan. Paling notok guru besarnya Syekh Google radhiyallahu anhu. Itu kitabnya bukan Fathul Wahab tapi Fathul WhatsApp. Raudatul Facebook, Kifayatul Instagram, Hidayatul Twitter, karo Nihayatul TikTok. Yang digiring, dibimbing sama malaikat untuk menuju surga adalah orang-orang yang bertakwa. Hatta idza ja'uha, sehingga mereka sampai di depan pintu surga. Wa futihat abwabuha, pintu-pintu surga dibuka untuk mereka. Wa qala lahum khazanatuha, penjaga-penjaga surga menyambut dengan indah, salamun alaikum tibtum, selamat sejahtera, selamat berbahagia, fadkhuluha khalidin, silakan masuklah kalian ke surga, bahagia abadi selamanya, dilebokke swarga. Mboten mlebu dhewe Bu, dilebokke Pak. Ayo aku tekok, mlebu dhewe karo dilebokke penak endi Pak? Mlebu dhewe karo dilebokke penak pundi?
penak dilebokke. Kok apa kuwi? Yen dilebokke kuwi wong mulya, wong terhormat. Yen mlebu dhewe wong ina. Ngapunten, ana acara kaya ngene iki, wong teko kok dilebokke karo panitia. Monggo dikawal. Dilebokke kok. Monggo ibu, silakan ibu. Kuwi dilebokke mesti wong mulya. Silakan komandan, silakan Pak Kapolres. Ngono. Monggo kiai. Dilebokke wong mulya kuwi. Ha nek mlebu dhewe kluyur ya ndongsong ngono kuwi dadine. Nek dilebokke lungguhe kursi empuk, ana wedange, ana gedhange, ana anggure, ana kacange, ana salake, ana jeruke, komplit. Ngombene botolan. Lah kae sing dongsong-dongsong kae entuk apa kae? Mergo mlebu dhewe. Lho. Penak dilebokke kuwi urung mlebu wis dibukake. Urung mlebu wis dibukakne kok. Dilebokne. Lah nek mlebu dhewe meksa. Ngono lho. Dilebokne, wis sing dileboni seneng. Nek mlebu dhewe sing dileboni urung karuan seneng. Iki mlebu swarga. Dadi nang swarga esuk iki ana sing dilebokke, orang-orang terhormat dimasukkan ke surga. Orang-orang terhormat dimasukkan, disambut tuan rumah, diajak bercakap-cakap, berbincang-bincang sama tuan rumah, disopo, dimanggak-manggake, ya dahar ya ngunjuk nikmat. Ana sing modele mlebu dhewe, kluyur, entuk mangan, entuk ngombe, tapi ora digatekke karo tuan rumah. Kuwi jenenge wong ora duwe isin, bahasa Inggrisnya the rai gedek. Dadi nang swarga iki sok ana sing model kluyur mlebu dhewe kaya potongamu ngono kuwi. Nah ngono, dadi penak dilebokke. Sapa ngomong sing penting mlebu mau? Kuwi tambah piye rasane kok sing penting mlebu kuwi? Wis mbuh. Kowe nek pengen dilebokke, kowe kudu dadi wong sing takwa. Dilebokke suwar lho ngono. Lah, wis to meneng. Takwa kuwi salah satu jalannya adalah puasa tadi. Makanya puasa membentuk ketakwaan. Nah insya Allah nanti kalau diundang lagi tak jelas nih. Iki wis 10:30. Pangapunten sangat wes, ora usah rewel. Iki wis melanggar toko perjanjian. Harusnya saya kalau jam pertama itu jam 10 tit selesai. Geser ke lokasi berikut 10:30 naik. Saya di berbagai tempat itu kalau mau ceramah itu begitu saya datang langsung naik panggung ceramah. Di mana-mana seperti itu. Nah ini mengaku teko kalau kayak assalamualaikum. Ke sambutan ketua panitiane iki laporan sing ngemis, sing rayu, sing ngopo ae. Lah wau kula sakjane meh arep purik kula Ibu pangapunten. Soalnya ketua panitiane wis dalil, wis nerang napa wong wilayahku kok diserobot. Ketua panitia yang melaporkan seputar kegiatan ngene ngopo ketua panitia kok ngetokno dalil qolan Nabi qola ta'ala. Kuwi wilayah penceramah, kuwi arep ceramah dhewe ya ora usah ngundang penceramah teko njaba. Ngono kok. Kesuwen lek ngono kuwi lek. Kowe nang tas-tas kami segenap panitia mohon maaf apabila dalam penyediaan tempat dan sebagainya kurang berkenan. Terima kasih kehadirannya, kepada Ibu mohon bantuannya. Selesai medun wes assalamualaikum beres. Wong intine ya mek ngemis njaluk bantuan. Kowe cerita tekan ndi ae mang sing awal mula berdirinya iki. Sing Ramadan adalah apa kuwi wilayahku kuwi. Ngopo ketua panitia kok ceramah bareng. Ngerti ngono ya ora usah ngundang aku. Wes purane sing akeh nesu ya bene ketua panitia kok. Lho ngono ku jenenge kedawan soalnya Ibu Bupati. Oh Ibu Bupati mohon sambutane tek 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 tek. Nyoh 200 juta. Wes ngono. Wong intine ya kuwi kok. Mbok Ibu ora usah sambutan sing penting ki lho duwite 200 juta. Wes asline ya kuwi Bu asline. Mulane ngapunten Ibu, dadi bupati paling susah lek diundang acara ngeten iki.
Paling seneng niku nek acara peresmian Ibu, tinggal gunting pita tek. Tapi nek peletakan batu pertama, paling susah. Mulane jenengan kula aturi Bu, lek diaturi undangan peletakan batu pertama, wakil kemawon. Mangke nek undangane peresmian jenengan rawuh piyambak. Niku kepala daerah cerdas ngono. Jenengan tiap undangan peletakan batu pertama nembe pondasi terus jenengan dugi nggih diceritani ngeten niki. Ini anggarannya 1,8 M, rencananya 3 lantai, baru pengecoran lantai pertama, Tasik kirang 2 lantai. Rumangsane bupati nggo nyumbang kene tok apa iki wilayahe sak Sukoharjo. Ngono lho. Untunge bupati mulomo. Aku yo tak tinggal mulih. Makanya Ibu benjing lek peresmian jenengan rawuh, tapi nek peletakan batu pertama wakil kemawon. Pon intine yo ming kuwi kok. Kula seneng lek enten bupati sambutane satset wet-wet intine kuwi ya wis ngono. Ora usah tekan dindi. Malah bupati ngene iki sing disenengi wargane. Nggih, ora usah kadek saudara-saudara, nanti pendidikan gratis, kesehatan gratis, sing realistis mawon, sing logika mawon, sing disampaikan sing masuk akal. Makanya iki disenengi karo warga. Sapa sing wani arep nandingi iki periode sok maneh? Nyonyor tiwas entek duwike mesti tetep menang iki. Lho ngono. Ngene iki nambah pira wong ngene iki kok. Lho gek ngene iki wis kampanye entek-entekan iki. Padahal ki sing nonton wong Sukoharjo iki ora mung sing rawuh ning kene, sing ten kene Anza Channel Anwar Zahid iku subscribere wis 1.200.000 lebih kuwi. Wong sak Sukoharjo iki nonton kabeh iki. Wis padha karo kampanye. Gek malam nisfu Saban didongake jamaah sementen okae iki larang iki, larang. Meneng dan tak promosikno jenengan tenang. Makanya lightingnya Kapolres iki wis sak ngisorku kabeh. Aku trimo gesel Kapolres gampang. Ya maksudnya tak geser tempat duduke. Pangapunten, mugi-mugi maslahah manfaat barokah. Pun kita dongaaken Masjid Nurus Salam. Leres nggih? Beserta seluruh lembaga yang ada di yayasan ini, terlebih rencana mendirikan lembaga baru pesantren, mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah, dilancarkan oleh Allah, dijadikan lembaga yang maslahah manfaah barokah ila yaumil qiyamah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما تفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وأنت راض عنا يا موجودا بلا مكان يا من تنزه عن المكان اغفر لنا يا رحمن يا حنان يا منان يا محول الأحوال حول أحوالنا إلى أحسن الأحوال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال يا مفتاح يا مفضال اللهم اجعل هذه المؤسسة معمورة مع عبادك الصالحين ومعمورة مع عبادك المؤمنين ومعمورة مع عبادك المخلصين ومعمورة مع عبادك المتقين اللهم لك الحمد ومنك الخرج وإليك المشتكى أنت المستعان عليك البلاغ لا حول ولا قوة إلا بك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستر يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Setiap lepat khilaf nyon pangapunten wafaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.